Good morning, brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here, mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo at siniba pang makalamidad, amang makakamhan, initaas min sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan as sinautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kan bulkan asin iba pang manatural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan akin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa ngunyan po, sineselebrar niya to ang solemnidad kan pagbareta kan anghel ki Maria o Annunciation. Isabay man po niya to sa satong pagpamibi ang mga minasunod na mga mas intention. 21st wedding anniversary dulot ni Erbing and Lian Obal. For the birthday of Susan Manlangit, dulot ni Meds, for gift of life and birthday blessing of Diana and Jade Padero, offered by Chane and June. Mga special na kahagadan, dulot kan Garcia family, for good spiritual, physical, and safety of my family,
dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for taking the Medical Technology Board exam of Dominic Audrey Cedro, dulot ni Miriam G. Cedro, for guidance and to pass the LET exam, dulot ni Naomi Claire de la Cruz, special manakahagadan ni Josel Asaitun and family, for fast healing and recovery of Maria Teresa, dulot ni John Rivera, para sa kapahingaloan kan makalag, para kay Froilan, halik kay Rosie B. Asupardo Cantara and family, para sa kalag ni Lourdes sa kahagadan kan Serrano and Tamayo family, para kay Tomas sa kahagadan kan Balita family, para kay Nora, halik kay Chel Moran, para kay Roberto, asin para sa gabos na kalag, halik kay John Rivera, for Hipolito Vilma, halik kay Teresita Boss and family, para sa kalag ni na Roger, Melissa, Maray Cora, halik sa Abion family.
Tindog na po ang gabos, asin sa rabanyatong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulang nanta, an pagkamuot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasayno ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sayno ka boss mga tugang. Maray na aga man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako din mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nanganganji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi. Sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa ganang katulungan, sa mga taong marahayaan mo. Inoong maumikan, inurupyaw ikaw, sinasamahin kami ng pagkurawan ikaw, pinapasalamatan ikaw. Tuwiran at labong kamurawayan, kagulangan ng Diyos na rinalitan, Diyos amang makakamhan, kagulangan ating Panginoong Jesucristo, kagulangan na Diyos, Kordero ng Diyos, ating naman. Ikanan ang kaparan at mga kasalan kang tinawag, hayagin kami. Ikanan ang kaparan at mga kasalan kang tinawag, amuhan sa mong pagkimero. Ikanan ang tumutong sa mong panaman, hayagin kami. Ay kasalan ka na, ay kasalan Jesucristo kailan, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Mamibig kita. O Diyos na nagbuot nan sa imong tataramon, mag-ako kan tunay na lamanin tawo,
sa pupunan ni Virhen Maria, warasan namimibi kami, na kami nagpapahayag din pagtubod nan sa mong paratubos, Diyos asin tawo, magkanigong makisumaro sa saiyaman sa ng pagka-Diyos. Huli kay Yesu Kristong, kagurang niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himatean niyaton enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray ang kagurangnan nagsabi kay Ahaz, hagadon mo sa kagurangnan na sa imong Diyos ang sarong tanda, tanda sa kairaruman o tanda sa kaitaasan. Alagad si Ahaz nagsimbag, day ako mahagad, day ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi, maghimati ka mo ngunyan, o harong ni David. Bako daw natama para sa indo, na sa indong pagsugutan ang pagkamatinios din sa kuyang Diyos, kaya ang kagurangnan man sana ang mataunin tanda sa indo. Iyo ini ang tanda, ang berhen mangingidam asin mga ngaki nin lalaki, ngangaranan na Emmanuel. Ngaran na anbuot sabihon, Diyos uya sato. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. An mga atang asindulot da imo nawilihan, kundi an sa kong talinga sa imong binuksan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa rolyo kan eskritura, isinurat para sa ko ang pag-utob kan sa imong buot. Diyos ko, nawilihan ko ang sa imong katugunan, ninudok sa puso ko. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ihinarubay ko ang katanusan kagurangnan sa dakulang asemblea. Tara, ang mga ngabil ko dai ko pinugulan, ika nakakaaram. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ang sa imong katanusan dai ko tinago sa irarom kan sa kuyang puso. Ang sa imong pinakamaimbod asin gibonin pagligtas sa kuyang sinasabi. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang dugo kan mga toro asin ang dugo kan mga kanding, dai nakakapara kan mga kasalan. Kaya paglaog niya digdi sa kinaban, inian sa iyang sinabi, mga atang asin dulot habo ko, sarong hawak, tinagama mo para sa kuya. Holokosto asin atang para sa kasalan, dai mo nagustuhan. Kaya ako nagsabi, siring sa nasusurat, dapit sa ko sa linukot na libro. Uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. Enot sa sinabi, mga atang asindulot habo mo, holokosto asin atang para sa kasalan da imo nagustuhan. Mga bagay ini na idinudulot, susog sa pagbuot kan tugon. Dangan sinabi, uya ako, O Diyos, sa pagutob kan sa imong kabutan. Anhenot na hinahali asin sinasangrian kan ikaduwa. Sa bagsikan kabutan na ini, kita naging banal, dahil sa iyang hawak na inatang makasaro sa lamang ni Hesu Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw.
kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, magrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imong kagurangnan. Sa ikanom na bulan, ang anghel na si Gabriel sinugo nin Diyos sa banwanin Galilea, nan ngaran Nazaret. Sa sarong daraga na ipapaagom sa sarong lalaki, nan ngaran Jose, sa pamilya ni David. Asin ang ngaran kan daraga, Maria. Naglaog ang anghel asin nagsabi ki Maria, tara, pano kanin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Si Maria natikbahan, pakadaw kay ning mga tataramon, asin pinag-isip-isip kung ano ang buot sabihon. Ang anghel nagsabi sa iya, "Di ka matakot, Maria, hulitan na nagkamit ka nin grasya sa Diyos. Mangingidam ka asin mangangaki ni lalaki na sa imo nga ngaranan na Jesus. Siya magiging dakula, aapudo na aki nin urong kahalangkaw. Ang trono ni David na sa iyang ama, itataw sa iya nin kagurangnan. Magahade sa kudpaman sa harong ni Jacob, asinan sa iyang kahadean daing katapusan." Si Maria nagsabi sa anghel, "Paanong mangyayari iyan, kundi akong midbid na lalaki?" Ang anghel nagsimbag, "Ang Espiritu Santo mahilig sa imo, as sinilingdungan ka kan kapangyarihan nin urog kahalangkaw, kaya ang banal na mamumundag, aapudon na aki nin Diyos. Uya si Isabel na sa imong pinsan sa iyang pagkagurang, nangidam asin ang inaapod na bawas, nasa ikaanom na bulan na. Para sa Diyos mayo nin dai nahahaman." Si Maria nagsabi, "Uya an uripon nin kagurangnan, mangyari sako siring sa imong itinaram." Asin binayaan siya kananghel. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo, Sigiraray maray na aga sa Ilocabos mga tugang. Pinagseselebrar niya ito ngunyan na aldawaan solemnidad kang anunsasyon o pagbareta ka ng Helki Maria, the solemnity of the Annunciation. Sa enot niya itong nadagog na pagbasa, hali duman sa libro ni Propeta Isaías. Nadagog niya ito itong pinagpromesa na ansarong daragita, ayang woman, mangingidam nin sarong lalaki. Asin man ang lalaki dito aapodon na Emmanuel, na ang translation aramta, Diyos na uya sa to. Ining pagselebrar niya to, ngunya na aldaw kay ining solemnidad na ini, pinagseselebrar niya to kung papaano ining pinagpromesa na Diyos na uya sa to, nangyari duman sa tulak ni Santa Maria, ang birhen na pinili kan mahal na Diyos. Tunay mananggad, sabi kan mga teologo, si Jesucristo tunay na Diyos na yaon sa tuya. In a way that no one could ever have imagined before His time. Kasi sa mga pati maisip na su Diyos magiging tao. Natuod kayo sa mga tao na ang Diyos nagtataram sa paagi nin ulap, nagtataram sa paagi nin ibang mga tao, arog ni na Moises kan mga propeta. Then ilubos maisip kan mga tao ng Diyos na pinagsasamban niya to magiging siring sa satuya. Duman sa surat sa ikaduwang pagbasa, hali sa surat sa mga Hebreo, pinagpapaliwanag duman na ining si Jesucristo na nanitawo, Diyos na nanitawo, na padigdi tangani na, bako tangani na magdulot din sakripisyo as sinibapang mga ritual. Kundi ining si Jesucristo na ipinangaki ni Virhen Maria na padigdi tanganing gibuhon ang buot kan sa iyang ama. Asin ano ang pagbuot kan sa tuyang ama, asin ama ni Jesucristo, it is to announce the good news.
And what does this good news consist of? It is the good news of love. God's love. And God's desire to have a more personal relationship with each and every one of us. As in, nahimo ini sa paagi sana kan aki, kan mahal na Diyos. Sa pag-offer kan sa iyang sadiri, sa perfect obedience, sa kabutan kan sa iyang Ama. As in, maski sa Ebanghelyo, itong istorya kan pagbisita ka ng hell, nang inaranan nga ning Gabriel kay Santa Maria, saro man na istorya kay ining pagiging masinunod-sunod. Kay Santa Maria, napahapot bigla duman sa greetings ka ng hell. Sabi kay ni Santa Maria, dahil kung nasabutan ko na naman pinagsasabi mo, dinhuli nga paano maging posible iyan, tawara man akong agum. Technically, wala man talaga siyang agum. Sabi kanibang mga author, actually, this is not actually about doubting. But Mary is wondering how it would possibly happen. So paagi. Bako so fact, kundi so paagi ang sa iyang pinagahapot. Gariman sa nangayab, for example, may nagsabi na sa imo, nanggana ka ngayon ni Loto, tapos napahapot ka, papaano? Naara mong nagtaya ka, ani nahapot mo lang, papaano ko iyan makukua? So Mary's question was not about the fact na ang Diyos may plano, kundi supaagi na ining plano na ini mahihimo. And Mary needs only to accept the gift and say yes to God's plan, to say yes to God's will. Dahil man aram ni Santa Maria, sugabos na implikasyon kay ining pag-iyo niya sa satuyang mahal na Diyos. Dahil niya aram so detalye on how God will work it out. But Mary obediently said her fiat, "Let it be done to me according to God's will. Your will be done, Lord." An obedience sa mahal na Diyos is not always tied into full understanding of what lies ahead. Ang pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos is about trusting God, that God will provide the strength, the fortitude, and the knowledge and wisdom as the need arises. Ang pinagtataong modelo sa tuya ni Santa Maria, o ining istorya ni Santa Maria, pinagtataong modelo sa tuya, tanganing iyo man ang pangarugan niya to sa urual daw. Na-surrender ang sa tuyang mga plano, ang sa tuyang mga kamautan, ang sa tuyang mga paghigos sa mahal na Diyos. Asin magtiwala sa iyang sadiring oras na ipapahayag niya man ang plano niya sa tuyang buhay. In short, siring kay Santa Maria, pinag-aapod kita na magkaigwa nin radical abandonment sa kabutan kan mahal na Diyos. Because it is only when we do this daily, urwal daw, that we keep our gaze on the Lord, na aram niya to ang Diyos pagkamuot, na maiibsan ang satuyang mga paghadit, na mababawasan ang satuyang mga takot, duman sa mga bagay na sa hiling niya to dipisil, duman sa mga bagay na paghuna niya to warang solusyon. Lugod siring kay Santa Maria,
mapanukman kita kan Espiritu Santo, tangani na makaya niya to, na magpasan kan krus, nin may pagkusog din buot asin paglaom. Siring kay Santa Maria, maging confident man kita na may plano an mahal na Diyos. Asin magtiwala kita sa iya, asin sa iyang mga plano. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin Keso Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Matukaw po. Magpabibigaw mga tugang tanganingan sako, asinan sa idungatang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kang kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, magkanigong akua, an atang kan sa imong simbahan, tanganing nagmimidbid na an sa iyang mga kapinunan, yaon sa pagkanitaw kan bugtong mong aki, magugma siyang magselebrar sa solemnidad na ini kan mga misteryo ni Kristo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, batano sa sin nakakaligtas, dadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Taan Virhen may bod na nagdangog sa langit no na pamareta, na nagmamumundag sa tahaw ning katawuhan, asin para sa katawuhan, huli kan pagsangkob kananino kan Espiritu Santo, dinara niya sa pagkamot sa sayang daingdigtang pupunan, tanganing an katutuuhan kan mga panuga sa mga aki ni Israel mangyari, asin sa dai masabing paagi, an paglaom kan mga nasyon mahaman. Kaya nukbo nin mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nagugma sa tubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi.
kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwas siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, kita gabos, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit, an sa mong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po.
Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan manggasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Biyaya ng Diyos Ama, Maria, kamang mga napapagal, asin napapasa mundo. Takan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Jesus ang harap ng kaligtasan, dugo na bayad sa kasalanan. Ako ang sakripisyo ng Diyos di pagkaroon. At siya Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, pariguna sa samong mga isip ang mga sakramento kan tunay na pagtubod, tangani nagpapahayag kan pagtubod na ni pinangidam kan Virhen, Diyos asin tawong totoo, magkanigo kaming makaabot, huli kan kapangyarihan kan say nakakaligtas na pagkabuhay liwat, sa kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te
flentes, inaglakrimarum vale. Ea ergo, Advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculus, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong asin espiritu. bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.